Simula pa lamang, kayo ang naging magulang. Sa aking bawat hakbang, turo niyo'y tamang daan. Sa aking mga pagsubok, kayo'y laging tumutok. Kayo na ang laging kapay, hanggang sa magtagumpay. Salamat, salamat, hindi malilimutan. Gintong alaala ng ating pagsasama. Sa hirap at ginhawa, sa lungkot at saya. Salamat, salamat, salamat sa RTN. Ang pinakaenot sa ringkunada. Puon kay do sa gudngunyan. Minaanduyog sa baga namamanwaan. Katuwang para sa kauswagan. Sa mga bareta, patas. Sa impormasyon, public service, enot ka. Malalaoman, katotohuan, an sidasarigan. Inina ang bagong Radyo Ronda. DZKI Iriga Radyo Ronda. Ang maugmang kairiba. Madya na. RPN Radio Philippines Network Radyo Ronda DZKI Iriga Member Kapisanan ng mga broadcaster ng Pilipinas. Bicol Connection. Mga follow-up kan mga issues na makonektar sa mga tao asin ahensya kan gobyerno. Relevanting informasyon sa likod kan mga bareta. Bicol Connection. Mga reports kan RPN patrols, entrevista asin serbisyo publiko. Yan kabos ang tabayanan. Bicol Connection. Kada Lunes hasta Biyernes, alas 9:30 hasta alas 11 pagkaaga. Kaibahan si Joey Habana Lin. Bicol Connection. Bicol Connection. Marena Ramrag kaninyong amin. Good morning and welcome sa satoya pong programang Bicol Connection. Aldaw kitang unyan nin Biyernes. Pizza 26 na kita ka na bulan ni Marso taon 2021. Ansa ko yung partner sa lado technical, Engineer Tony Aguilar. Yan man si Aldrin Orlandan sa tuyang PSG. Yan man si Madam Kayla Ligacion Valdez sa tuyang finance manager. Diring man sa transmitter site, yan duman sinda Engineer Jim Soco and Tony Saison ang maskulado tang PSG. Makakatuwang tapuan sa tuyang mga reporter, mga karonda, na mapaabot ka na sa endang mga report, magkikipag-ulay sa mga newsmaker. Asin man po ang pagpaabot niya mo ng good morning sa mga Facebook Live viewers kan RPN DZKI Facebook Live. Ano po kita sa live streaming and sa website, sa YouTube na dadalang kita, sa Facebook Live. Palayugan taning good morning and sa tuya mga parantabay sa mga transistor radio. Magin sa tuya pong mga parantabay sa mga merkado publiko sa laog probinsya ng Camarines Sur, Albay, Masbate, Catanduanes, Sorsogon, Camarines Norte.
digdi sa ringkunada sa laog kan mga merkado publiko, may mga nakaantabay po sa RPNDCKI. Good morning po sa indo. Sa mga nagpa-participate, good morning. Sa mga gustong magpaabot ng mga greetings, reaksyon, opinion, pangapudan, i-text sa to yung text line number 0948-241-7675. Sa mga Facebook Live viewers ang mga message po nindo, pwede nindo sa Facebook Live i-send. Sa kuya pong babarasahon yan. Mainit ang panahon, mainit pa ang issue sa politika. Nangurog na po digdi sa parte kan Camarines Sur. Diyan man sa may parte kan Baaw, medyo mainit na pinag-uurulayan ang pagpataw ni na preventive suspension. General Manager Vic Robosa kana Junta Direktiba. Dangan ang pig-uurulayan na suway na po. Sinda Mayor Jeff Vicenyo and Vice Mayor Joseling Malasarte sa politika. Kung dati, sinda po tandem nakaaging eleksyon, ngunya na maabot na eleksyon, sinda na po ang magiging magkalaban sa kargong alkalde. Although, gusto pa man ko ta ng ayuson, kundi talagang dahil nagayod na abo nagayod maayos pa. Tan barita niya to, si Mayor Jeff Vicenyo igwan ng sumitir na linyada kana Baaw ki Gob Migs and ki Kong Elry Villaferte. Na ang barita niya to ang magiging running mate sa pag-re-elect. As in pag abot ka na 2022 election como Vice Mayor sa iyang last termer na konsyala kan Baaw, si Para Vicenyo. Ayan. Briones Briones ang apelyido ko ito. Kandaraga gayod Vicenyo, pwedeng magkasadiring tao man sa nasinda, no? Garo iyo ang napapabaritang magiging running mate ni Mayor Jeff Vicenyo. Ayan. Dakulang pamilya man baga kaya ni. Pero yung ano ang mangyayari kung magkalaban na talaga ang dua. Si Vice Mayor Joseling Malasarte, nabistadong talagang maray na Vice Mayor mo niyan dyan sa Baaw como magkaaralyado kan nakaaging eleksyon. Kaya lang po garo nagbibirik ang tambod, kaya gayod magiging magkalaban na sinda. Ang barita niya to posibleng madara sa kandidatura pag-abot kan eleksyon sa kandidatura ni Vice Mayor Joseling Malasarte ang pamilya gayti na posibleng mag-suporta. Dangan ang pamilya man na pera nangurog na ni Mr. Roger Paira masuporta man siyempre sa magiging kandidato niyang re-elect Nipio sa iyang pamangkin na incumbent mayor mo niyan, si Mayor Jeff Vicenyo, pamangkin niya ni Boss Roger Paira. Bistadong talagang kingpin, talagang firming nagsusuporta sa mga nagkakandidato. Kaya perti ang bakbakan diyan sa party kan Baaw Camarines Sur. Although inapot niyang ki Mayor Jeff, pero dahil niya man direktang nasimbagyan, tan sabi niya dugay naman ang eleksyon, karampanyahan. An sa iya trabaho, puro trabaho, mala tangon niya naldaw. Iyo an pagduhol ni na award, ONRA kan regional office kan DSWD.
sa local government unit ka na baaw sa pagiging maray, outstanding performance. Kabali sa top 10 na mga LGU na mga nataan po ni na UNRWA. Dakulang bagay po yan. Ang social amelioration program sa pag-distribute ninda kan ayuda pinansyal sa mga namamanawaan sa baaw sa enterong barangay, naging maayos, naging transparent, mayong nagbungkaras na ano pa man na reklamo. Kaya inuumaw ta ang LGU baaw. Ang gabos na mga barangay officials, gabos na mga ilihidong opisyal banwaan kan baaw, inuumaw ta. Saka ang sa indong mayor dyan, pambihira yan. Ibang mga municipality, ibang mga local government units, may mga reklamo. Mala taigwang reklamo sa Congress. Pero digdi po sa partikan na baaw, nataan po kamunin na award kan DSWD kan Bicol, o garungon niya na agaan na awarding ceremony dyan. Bot sabihon na kung igwa pa man yung masunod na distribution, mga ayuda, siring manggirarayan na gigibuhon ni Mayor Jeff Vicenio. Gabos na dapat abuton, aarabuton. Okay, may nag-text digdi yun. Sa ropang mainit pong igorlain din sa baaw, ini man na pagpataw ng preventive suspension kan hunta direktiba kan Baaw Water District ki GM Vic Robosa. Ngunyan po ang nakatukaw na OIC General Manager iyo si Hazel Ilaw. 90 days suspension po ang pataw kay GM Vic Robosa. Medyo naiaputa po sa interview kung ano ang grounds for suspension kay GM Vic Robosa. Tuloan sabi, number 1, grave abuse of authority. Grabing pang-aabuso sa authority. Number 2, grave misconduct na pigtutuyawan na medyo pang-uugali. Matinding kumbaga sa grave misconduct. Yan. Violations of Republic Act 3019, Anti-Graft and Corrupt Practices Act, o yun ang pantulo na pagbalgar ka na Acta Republica 3019, Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Yan po ang dadangog mo niyan na mga reklamo kontra kay GM Vic Robosa kan ang complainant po, agaro private complainant na ini, minalawas ta. Dati po ining empleyado man sa nakan Baaw Water District, si Engineer Nestle Vallejo. Dating empleyado kan Baaw Water District na tanggal gayud sa trabaho. Na konsain kaya po igong reklamong grave abuse of authority, grave misconduct, violations of Republic Act 3019, Anti-Graft and Corrupt Practices Act. Yan ang mga reklamo laban kay GM Vic Robosa. Ini po dadangogon ini. Depende po sa magiging desisyon kan junta direktiba. Kung after 90 days,
sa naman na binyo dadangogon or pababalik ko na po sa iyang pwesto si GM Vic Robosa. Gusto mo man na makaulay ko na ma-interview si GM Vic Robosa dapit sa bagay na yun kundi masakit ang mahagilap. Mayo na nga ni po siya dyan sa iyang opisina suspendido siya ng 90 días. Kaya nakaulay mi ang acting general manager na si Hazel Ilaw. Kadakol bagang nagaharapot kaya dyan sa Banuang Canbao, anong nangyari? Uye po ini ang naging dahilan. Sa ropa, garo gulpi ang naghahanga kay GM Vic Robosa na pag ini nakakaulay kan mga taga-media, pag minasimbag sa mga hapot, saka kung may mga problema sa mga water district, garo pasil niyang paluwasanin na opinion and reaksyon na garo nagluluwas na napakaray niya ang management niya, ang pag-manihar niya, pag-administrar niya kan Baaw Water District. Kada ako nagsaludo sa iya pati nga ni si dating GM Wilmore Minyolas kumbaga sa saklaw kan sa iyang pagiging maabilidad. Kumbaga sa andunong ni GM Minyolas garo mas nalalamangan sa dunong ni GM Vic Robosa. Kaya lang kang nasuspindi po siya kanunta direktiba. Garo napaano. Kaya garo nagluya ang pagtubod kan iba na si dati ngayong urag-urago na GM Vic Robosa nasuspindi. Yan na urulay-ulay dyan po sa party ka na Baaw Camarines Sur. Anhapot kan iba, kung makakabalik pa, depende po na yan sa magiging rekomendasyon kan hunta direktiba na iyong yan ang nagdadangog. Kung ini magkakaigwaning administrative na reklamo sa ombudsman or kung igwa pang ibang ahensya kang gobyerno na papadagusan ka na reklamo. So yan pa, abangan tayan kung makakabalik pa sa pagiging GM General Manager kan Baaw Water District si Vic Robosa or padagos na pong matukaw na General Manager kan Baaw Water District, ini pong si Ma'am Hazel Ilaw. Diyan man po sa may partikan na Bato Camarines Sur, figuro lay ulayan man nyo yan, ang politika dyan. Nasa partikan na mga suportadores man ni dating Vice Mayor Vic Ramos, medyo namumundo na ang magiging running mate ng unyang kayang bago ni incumbent re-elect Mayor Frank Bernaldez sa masunod na eleksyon 2022. Iyo na ang incumbent mo niya na Vice Mayor Junjun Zorilla. Medyo an expectation po kan mga supporter ni Vic Ramos sinda pa manggiraray ni Mayor Bernaldez tandem. Ngunyan po iba na ang magiging running mate na po dyan sa Bato na pinag-uurlayan. Iyon na po ang sa indo pong Vice Mayor niya na si Junjun Zorilla. Iyon na ang kaibanan ni Mayor Frank Bernaldez duman sa Kapitolyo Provincial kan mag-imbitar sa mga alkalde sa enterong probinsya ng Camarines Sur, asin kabali na po itong magiging itong mga Vice Mayor ninda nangarig mag-sumitir na kan sa indang mga linyada
kinda Congressman El Rey Villaferte na iyo ang chairman kan sa indang partido politikal, Nacionalista Party, and Governor Migs Villaferte na iyo po ang pambato kan sa indang partido. Como iyo ang magiging kandidato para representante kan ikalimang distrito kan probinsya ng Camarines Sur duman sa House of Representative como last term governor kan probinsya ng Camarines Sur, and ang magiging pambato ninda iyo si incoming Governor Luigi Villaferte na yung ngunyan ang provincial administrator kang Kapitolyo Provincial, and re-elect si Congressman El Rey Villaferte sa 2nd District kan probinsya ng Camarines Sur. Subot sabihon ta sumpa na asin pig taas na po ninda Gov Migs Villaferte asin Kong El Rey Villaferte and Mayor ang mga kamot ninda Mayor Frank Bernaldez kan bato, and Vice Mayor Junjun Surilla sindanan talagang magiging opisyal na kandidato kan grupo kan mga Villaferte dyan sa party kan Bato Camarines Sur. Medyo pabor yan kay Mayor Frank tangarig deng gayo magastusan. Takada akong nagpupurok-purok baga, kung baga sa manok, digpaparapurok-purok. Kan ibang mga handler, kung baga sa bulang, may handler man talaga mga manok. Kung diyan politika minsan, gano'n kung baga sa example sa naman, na may mga handler dyan, yung mga politiko, managaro, gustong pagpurukon sa masunod na 2022 eleksyon, ansendang mayor, saka ansendang vice mayor. Tapos ngayong bakbakan yan. Kumbaga sa sultada, perting sultada, parehas maurag, pareho Texas. Kumbaga sa mga postahero, saka sa mga sabungero, garo, kuntinto sinda ko na kung nagsalpakan o naglaban ang dua, ang mayor, Frank Bernaldez, saka ang Junjun Surilla, ang vice mayor nito, kung iyo laban da kay Frank Bernaldez, pero ko na ngayong bakbakan ini. Magandang pustahan, magandang laban. O sa katasi, mga handler kan kan bato, garo biglang nagruloy ang buhay, mayo na ngayong siram. Magkasangga na ngayon makuapo. Makuapo man lang palang kaya ni Mayor Bernaldez, si Vice Mayor Junjun Surilla. Saka, bako nang yung problema kung igwaman maglaban, kung three-corner fight pa dyan ang laban, talagang medyo masakit bungkagon. Ini pong tandeman na ini. Ining tandem na Bernaldez and Surilla. Kumbaga sa nakagamot na niyo, duwang ini. Kaya kung igwaman maglaban pa sa sendang partido, medyo pasil ang laban, sabi kan mga obserbadorista dyan, na mga political analyst, kana banwaan po, kana Bato Camarines Sur. Saka, kung naglaban ko ta na ngaya, si Junjun Surilla, posibleng gumana, laban kay Bernaldez. Tanong ngaya, Joey. Gabos ngaya digdiyo, sa history kan Bato, gabos na mga naging ilihidong vice mayor kan Bato na naglaban mayor, nagtumang sa mayor, daog, 5 na ngayang vice mayor digding incumbent kan mga nakaging panahon na naglaban mayor, puro daog. Yaon nga dyan si dating mayor Alvin Sacuesa, dating vice mayor Boning Billones, dating kaning mayor, vice mayor na intero nga dinaraog sa laban. Ngunyan nga, ito kaya nga kabali nga ito sa regla. Kung sa bulang na naman, ito kaya nga yung vice mayor na 5 nagkadaraog na naglaban mayor,
Kaya nagkadaraog takabali to sa regla. Si Junjun Surilla nga ya, daeman to kabali sa regla. Kaya pwede ngayong iyuan mag-break. Kan kasabihan, kan historya. History of politics sa party kan bato. Tanong man niya ako, taday kabali sa regla. Ito kaya ngayon mga vice mayor na ito, na nagkadaraog, gabos nga ito may mayor na nagdara. Kan sa endang laban. Si Junjun Surilla nga ya, nailihir niya na vice mayor dyan sa bato, maayo ngayang mayor. Kaya di nga siya kabali sa regla, ay yung nga niya, kuarog pala niyang kayan. O dahil di siya kabali sa regla, pwedeng mabrikota na nga itong record na ito, o itong history ito dyan sa partikan bato. Kundi siguro, destination naman talaga na, siyempre, pasakat na, Saka intiro siyang pigyabida ni Congressman El Rey kan sarong banggi kan magtiripon ang mga kalyadong mayor, kalyadong vice mayor dyan sa Kapitolyo kan ipaapod sinda ni Kong El Rey. Kung may umaalis sa ating partido, may lumilipat din sa atin. Isa na dito, si Mayor Labas Reyes Palan, pinalayas naman sa partido ni Kong El Rey Villaferte. Pig-ikis na sa madaling sabi, papicture da sa kasi former Congressman Nonoy Andaya. Nagaro lipat bahay na, kumbaga saan lipat partido political na. Dating kaalyadong mayor dyan sa party kan Milaor, ni Villaferte. Yao na niyang kiandaya kampi na kiandaya. Kaya kung may naghahali, may naglilipat man, may naglalaog man sa Villaferte. Arog ki Junjun Surilla, na yao na po sa kampo kan mga Villaferte. And pigiling niya to na lalong naging makusog na laban kan grupo kan Villaferte sa party kan Bato, Camarines Sur. Aber daw, mahanap mo yung kami. Ilawag ta daw ni sir mga komersyal to sir. Yeah. Igwadig di sir itong sa yan ang sa mo kayo? Oo. Kan Losenya Electrical. Ang oras na ini, dara po sa Indukan Losenya Electrical Supply para po sa madikalidad na electrical product. Day po kalingawan, Losenya Electrical Supply. Losenya Electrical Supply, madaling makukuha, aranisa na sa Barangay Hall, San Francisco, Iriga City. Owned and managed by Engineer Meneleo Losenya. An oras na ni hatod sa Indukan Kape ni Manoy. An kape kan mga Bicolano. Pampakondisyon, pampakusog, pampahuben. Kape ni Manoy. An oras na ini hatod sa Indo ni Honorable John J. Fortuna, Municipal Councilor, Nabua, Camarines Sur. Ang oras na ito ay hatid sa inyo ng Zenis Garden Landscaping Services, Baaw, Camarines Sur. An oras na yan hatod sa Indo ni Mr. Julio Victor Marlo Sigera, President, Sigera Technological Colleges, Irigan City. Para sa edukasyon di kalidad, Sigera Technological Colleges. Ang oras pong ini dara sa Indo, kan ako Bicol Party List. Magkaburunyo, Bicol. Magkasararo, Bicol. Pagtabang sa kawa, anmawot. Daing pa ibabaw, daing pa iraro. Gapos kita maguswag, ikurahaw ta. Ako Bicol. Ako Bicol Party List. Katabang na, kasurug pa. Mga tugang, ang Office of Civil Defense OCD Bicol nagpapagirumdum kan mga dapat niya tong gibuhon sa panahonin kalamidad. Perming iandam ang pamilya sa anuman na kalamidad asin katibaadan, orog na ang bagyo, linog, pagtuganin bulkan, asin iba pang peligro sa buhay, asin propiedad. Perming magantabay sa radyo, magdalan sa telebisyon, tanganing maaraman ang mga abiso, asin patanid hali sa RDRRMC Bicol. Hali sa PBOX, hali sa Pag-asa,
sagkod sa iba pang ahensya kan gobyerno. Iandam an gubag o ibaldi kan sa indong pamilya tanganing maparikas ang pag-ebakwar kung kinakaipuan sa anuman na kalamidad asin katibaadan. Daiman paglingawan ang first aid kit, flashlight, baterya, radyo, kandila, anpito, posporo, asin iba pang importanteng kaipuhan, arog kan tubig, gubing, asin pagkakan, na kayang konsumohon magdurar nintulo, abot sa 5 aldaw kung magpasiring sa evacuation centers. Tandaan ang mga emergency numbers kan mga autoridad, Barangay Disaster Risk Reduction and Management Council, asin kan lokal na gobyerno, asin magpartisipar sa mga trainings, emergency drills, sagkod iba pang training dapit sa Disaster Preparedness and Response kan OCD Regional Office 5, Provincial DRRM, asin lokal na gobyerno. Ang sa indong Office of Civil Defense sa Bicol bukas 24 oras, 7 aldaw, 24/7, asin nakaandam na magtaonin serbisyo ano man na oras duman sa Camp Simeon Ola, Legazpi City, Albay. Sa pamamayo ni Regional Director Claudio L. Yucot, asin pwede man sindang apudan sa hotline number 052-742-1176. Sa OCD5, bida ang handa. Winners Life and Waferina Wellness Hub, your alternative medicine, healthcare, and massage clinic. Sinda nag-opresir nin mga minasunod na serbisyo: iris analysis, 3D human disease analysis, total detoxification, colon detoxification, non-surgical gallstone removal, laser therapy treatment for stroke patients and brain-related, biosuffer therapy, traditional hilot or massage therapy, registered TISDA massage therapist, Bentusa, deep tissue massage, steam bath therapy, Winners Life and Waferina Wellness Hub. Abilabliman sa sainda ang mga minasunod na produktong mga pampagayon. Arog kan Glutasok, Kojic Soap, 3-in-1 Soap, Feminine Bar, Whitening Cream, Glutathione Lotion, 8-in-1 Hair Care Treatment, Men and Women Perfume, Body Scrub, asin igwaman nin mga mabitamina, asin masustansyang inumon na kaipuhan kan sa tuyang lawas. Yaon dyan, ang 10-in-1 Coffee Classic and Cappuccino, Premier Organic Juice, Winner Slim Juice, Life Saver Juice, Supermind Juice, Winners C, Spirulina, Grape Seed Extract, L-Glutathione, Barley Powder, asin an Siro Dia. Kaya ano pang hinahalat nindo? Pasyaran an Winners Life and Waferina Wellness Hub. Ini makukua harani sa studio kan RPN DCKI, Highway 1, San Nicolas, Iriga City, sa diri asin pinamamahalaan ni Madam Lerio Waferina. Kung ang hanap nindo garantisadong trabaho para sa inyong mga heavy equipments, apudan sana si Nick Clavillas sa CP number 0918-375293. An Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nagaayos kan gabos na klase nin hydraulic pumps, control valves, hydraulic cylinder torch, converters, D-lights, heavy outboard spare parts. Iyan gabos, genuine replacement. Kaya kung ang problema nindo sa mga bulldozers, backhoe, graders, payloaders, ison o basta heavy equipments, saro lang ang pinagkakatiwalaan. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Yaon sana sa boundary kan San Nicolas, Iriga City. Owned and managed by Nick Clavillas. Para sa detalles, kontakon ang CP number 0918-317-5293. Marhaba Heavy Equipments and Auto Machine Shop. Nanlalabo na ba ang inyong mga paningin? O kailangan mo ng proteksyon laban sa radiation? Ano pa ang hindi hintay nyo? Pumunta na sa The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Visit us at the ground floor, Gaisano Capital, Barangay San Roque, Iriga City. We offer free computerized eye examination. Free frame. Lente lang ang babayaran. Starts at 999 complete eyeglasses with anti-radiation lens. The Vintage Optical.
The widest selection of optical signature frames and sunglasses. The Vintage Optical. Ang optical para sa lahat. Ang trusted dog food ni Catherine Bernardo, Nutri-Chunks na! Listo at ganado ang baby ko sa vet-approved Nutri-Chunks with active boost and prebiotics na pampalisto. Made with real meat and essential nutrients that help keep them healthy and happy. Listo ganado sa Nutri-Chunks. Saro sa mga partikular na helang kan mga senior citizen mo niyan ay ang katarata. Pag iguwa ang katarata, ang paghiling mo ay malalabo. May puting layer na nakatakop sa imong mata. Kaya lang, mahalon talaga magpa-opera kan katarata. Ang iBerry ay epektibong bulong sa katarata asin iba pang namamatian sa panlalabo. Ang iBerry ay may bilberry asin ini gibo hali sa Estados Unidos. Epektibo man ang iBerry sa glaucoma, pterygium, astigmatism, pamumula, pagluluha, gatol, asin makulog na mata dahil sa sobrang gamit ng cellphone asin computer. Ang iBerry ay mababakal sa Mercury, St. Joseph, Watson's asin mga suking butika. Hanap nindo ang malinig asin magayon asin maaasahan na lying-in. Nurse, Oni Birthing Home and Lying-in Clinic. Matatagpuan sa number 211, Zone 1, Santa Cruz Sur, Iriga City. Ang nag-upreser ng magayon asin maaasahan na serbisyo 24 oras. Sindaigwanin mga eksperyensyado asin lisensyadong doktor. Arog ki Dr. Imelda Bagnet, OB-GYN, Dr. Judy Figuracion, Pediatrician, Dr. Archimedes, ENT for hearing screening referral. Sindaigwang serbisyong offered. Arugan PhilHealth accredited prenatal care, postnatal care, family planning, newborn screening, and immediate care of the newborn. Igwasindang nurse, midwife with skilled that we're ready to attend her mind. Aragi Jomar Mall and Marites Martinez, Seda Ayubo, and Imelda. Sindaigwang ambulance service at via Mediatrix Hospital. Para sa indong mga kahaputan, hanapon lang si Mr. Bema Sales, Operational Manager with contact number 0906-058-0689, 0961-514-4658. Kaya kung ang hanap nindo, malinig, magayon, siguradong lying-in clinic, Nurse Oni Birthing Lying-in Clinic na kita. Ito ang bago ngayon sa Iriga. High-tech at naiiba. Notorious Details. Auto Detailing Studio. Para sa mga gustong magpa-makeover ng inyong mga sasakyan, motorsiklo o auto man yan, tiyak inyong mapagkakatiwalaan. Ang Notorious Details Auto Detailing Studio. Tandaan, Notorious Details Auto Detailing Studio. Meron silang very affordable, mura na at yakang-yaka ng bulsa na mga serbisyo gaya ng Notorious Packages, VIP Car Wash, VIP Detailing, Ceramic Coating, at Nano Graphene Coating. Meron ding premium services gaya ng Premium Car Wash, Motor Wash, Wash Plus Wax, Express Detailing, at Interior Detailing. Subukan din ang kanilang premium services gaya ng Headlight Restoration, Glass Detailing, Engine Detailing, Cabin Disinfection, at UV light sterilization. Meron silang mga friendly lady detailers and car wash boys. Dito nyo lang matatagpuan sa Notorious Details Auto Detailing Studio. Kaya kung gusto nyo ng sasakyan na always bago at gwapo, subukan na ang pinakabago at naiibang auto detailing sa Iriga. Yan ang Notorious Details. Maganda ang lugar at pwedeng mag-relax habang kayo'y naghihintay with free coffee and Wi-Fi. Notorious Details. Visit us at Iriga Nabua Highway, Francia, Iriga City. Notorious Details Auto Detailing Studio. Your car is in good hands. Owned and managed by John and the beautiful Diane Maestrado. Hi, hello. Ako po si Monica Piriki kan Limasol. Inaanyayahan ko po kayong lahat na makinig or manood sa RPN DCKI. Palayogan ko po ning good morning and happy watching ang nagabos siya itong mga parantabay na nag-view sa Facebook Live kan RPN DCKI susunod pong programa. Yan dyan si Mr. Drake Van der Geysen of Limasol, Cyprus, and my beautiful sister to si
Miss Melanie Mendoza, thank you so much for watching. Sharing man si Hermanang Michelle Pasite of Naga City. Naga-watching, have a nice morning po, si Idol Joe. Pakibati yun naman po mga anak kong sila Josel, Rosel, and John Wilton ng happy viewing, happy watching. Okay. Nanonood po sila sa iyo at si Sister Lynn natin dyan sa Cyprus. Po, hello, matulog ka na po. Sister Melanie. Oo, sa mga 2 o'clock pa lang early in the morning kayo dyan sa Partikan Limassol, Cyprus. Stay your gorgeous face, hermanang Melanie, with sexy body. Diri man si Sis Monica Periqui, nag-watching man. Talagang nagsasakripisyong magpuruyat. Madalan lang po, mapanood lang ho ang ating programa sa RPNDCKI. Sabi niya, good morning po at sa lahat ng staff. Sharing man si Hermanang Melanie, good morning my brother Joe, watching po. Okay, thank you. Pero sabi niya, nakatulog naman dahil siya ng pirang minuto. Please, pabati ng aking mga kaibigan. Thanks po. Binabati natin ng magandang umaga. Happy watching sila Ma'am Socorro Rodriguez Yuloyo and Rosalie Pasco Ratibo and George Rodriguez and family Imelda Tumon, Elisa Mora Luzarita at si Ma'am Bena Obra. Sa lahat ng family nila, good morning and happy watching and listening. Greetings from Monica Periqui of Limassol, Cyprus. Good morning sa pamilya ni paring Mark Rodriguez, na dating production manager digdi. Naka-watching po sa iyang mga tuga. Kaya pinapalayogan taning good morning na pungulog kita kay paring Mark Saro sa napaka-brilyante, talented, maray na newscaster, broadcaster, maray na writer, kan panahon, digdi po sa Nasyon kan Pilipinas, Bicol Region, especially in Camarines Sur. Sabi ni Hermanang Melanie, nakatulog na po ako pero matutulog ulit mamaya. Tulog ulit ako. Manood muna ako ng news mo sa RPN. Nanonood din ako lagi kina Sir Melvin Barayoga. Ngayon naman sa iyo, Kuya Joe, sa Facebook Live ng RPNDCKI. Good morning kay Sir Tony Aguilar. Sharing man, 4:20 ng madaling araw na, sabi ni Monica, ni Hermanang Monica. But sabi yun, 4:20 pa lang ng umaga sa kanila, samantalang tayo, 10:20 na ng umaga. So, grabe Yan man si Venus Prestado Bungay Salva. Good morning, Kuya. Watching from Pasig City. Si Police Major Andrew Alcomendas, Chief of Police kan Bato PNP. Dahil ma-interview pa lang nasa lawas siya, nasa meeting. Aramon takutana. Kung istrikto ang checkpoint man dyan sa partikan Bato Crossing. Kundi, ang barabarita ko po, bako man istrikto ang dyan, checkpoint. Or mayo nga ning binabagat na mga bihikulo dyan, duman po talaga mahigpit sa partikan Del Gallego, Camarines Sur, sa border control, igwang mga restriksyon. Kaya dahil basta-basta po makakalaog itong mga tao, mga biyahero, biyaheras, mga dawa dyan sa aeropuerto kang Naga City, na mga pasahero sa aeroplano, dahil basta-basta makakauruli. Sa sendang mga pamilya sa Laogan, probinsya ng Camarines Sur, Bicol, konda ay mag-agi sa RT-PCR examination or test. Saka dapat may darasindang negative RT-PCR examination. Tangarig makalaog sinda sa Camarines Sur.
Kung mag-positive man, tulos sindang dadaron sa mga quarantine facility para bulungon, dangan sa irarom sa inapod na 14 days sa quarantine. Kung negative man, makakauli sinda, pero posibleng stay at home or pwedeng home quarantine, mga 1 week gayod na dayon na makisalahuma or makipag para pakiulay-ulay, tangarig maging safe. Taday taaram, dawa negative mananggad sa swab test. Kung si pagbiyahe nindo, may nakataid ka mong nagdadara na pala ng virus, ba nawala kitang ka mo, para safe ang sendong sa diri, ang sendong pamilya, asin ang sendong kapwa, di ba? So dyan po sa partikan na check, Deputy Boss, na nag-programa ako. Digdi sa partikan na Bato Camarines Sur, sabi po ka na MDRRMO, mayong paghigpit na nangyayari sa border kan probinsya, kan Albay, dyan sa may parte kan Bato, and Albay, mga biyahero po maluwag pang nakakalaog luwas sa enda pong banwaan. Tadyan po nag-aaragi ang mga hali sa probinsya kan Albay, asin na hali digdi sa Bicol and outside Bicol region, lalo sa hali sa mga Manilang biyahe. So mga mapasiring sa Albay, perming dyan sa Bato Crossing na aragi. Maluwag asin na dahi po, binabagat, pinapara, o hinahanapan, inanaw man na dokumento, ang mga naglalaog sa border kan parting ini sa may parte kan Bato Crossing, pasiring sa Albay. Ini po ang napag-aramantang informasyon na kung sain, mayo sindang ililaag na border control point arog sa Del Gallego, kaya malaya, libre daw pang nakakaluwas laog sa sendang banwaan ang mga biyahero na kadaklan hali sa Albay asin na pagkataraid pang probinsya. Mayo man pong kasuguan ng provincial government magin ang sendang LGU na magigpit ng border dahil dahil naman subuot, bako man subuot hali sa NCR plus bubble o lugar kung saan nalangkaw ang kaso ng COVID-19. Ang mga motorista o mga biyaherong nag-aagi sa sendang banwaan. Sulaminting mga locally stranded individuals and returning residents hali sa Metro Manila ang senda pong binabantayan sa ngunyan. Dahil man po subuot or handa man na subuot ang mga quarantine facilities, preparado, kan lokal na gobyerno. Sa Niño Iso, San Miguel and Barangay Agos, kuning kaso, may mahilingan pong sintomas ang mga mapuruling kababayan na maagi sa sendang symptom sa screening. Mga tugang, mahanap buhay lang kita, no? Medyo nasasamid kita, medyo malipot po kayong marian sa tuwing aircon. Lawag ta daw nga ng mga hanap buhay ta. Ang Radyo Ronda, RPN DZKI sa pagkikipagtabangan kan sa tuyang major sponsors nagpapasalamat sa pagkumemorang kan pagsakit, pagkagadan, asin pagkabuhay liwat kan sa tuyang paratubos na si Jesucristo. Congresswoman Joe Ensal Fortuno Jr., 5th District Camarines Sur, Governor Miguel Luis Mix Villafuerte, Governor Camarines Sur, Provincial Administrator Luigi Villafuerte of Camarines Sur, Congressman El Rey Villafuerte of 2nd District Camarines Sur, Honorable Jeff Bisenyo, Municipal Mayor Baaw Camarines Sur. Sa Saindupo Gabos, Diyos Mabalos.
An RPN DZKI Radyo Ronda Iriga nagpapasalamat kan mga minasunod na sponsors ngundian na Lenten season. Zol's Beauty Product Shop, care of Miss Luz Awa, Zone 4, along Railside, San Roque, Iriga City. Hinirang Packet Motorbike, owned and managed by Mr. and Mrs. Hiner and Leia Banse, Bagamasban, Highway 1, San Francisco, Iriga City. Mr. Al Monte and family, San Vicente Sur, Iriga City. Joji F. Dasilio and family, licensing officer, Nabua, Camarines Sur. Florence Bichara and Alex Bichara, Chicken Roast, Makati City. Dina H. Borno and family, San Esteban, Nabua, Camarines Sur. Mr. Martin Viloro, Market Supervisor, Nabua, Camarines Sur. Punong Barangay, Gare Merino, Barangay San Isidro, Iriga City. Mr. Fabio Balang Jr., President, Federation of Market Vendors of Iriga City. Honorable Boboy Guevara and family, City Councilor, Iriga City. Chief Inspector McCaven Marqueses and family, Nabua Fire Marshal, BFP, Nabua, Camarines Sur. Miss Margie Habana and family, Bula, Camarines Sur. Precious and Milo Construction and Hardware Supply, owned and managed by retired PO4 Lito Ravago, Santo Domingo, Iriga City. Bot niya mong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors kan 7 Palabras 2021. Mr. Johnny Cuadro, owner and general manager of Rinconada Central Cockpit located at San Antonio, Ugbo, Nabua, Camarines Sur. Fabiner Construction and Hardware Supply, owned and managed by Engineer Sol Fabiner, Nabua, Camarines Sur. Bicolandia Glass Aluminum Supply, owned and managed by Mr. Arnel Tan and Mrs. Helen Tan, located at Violeta Street, San Miguel, Iriga City. Honorable Eduardo Di Maiwan, Punong Barangay, Perpetual Health, Iriga City. Lasa Resto Bar, care of Leticia Poulton, near San Agustin Barangay Hall, Iriga City. Hillside Construction Corporation, San Miguel, Iriga City. Engineer Joy Agnes Nachor, Assistant District Engineer, 5th Engineering District, DPWH, Santa Teresita, Bao, Camarines Sur. Our Lady of Mediatrex Hospital, owned and managed by Dr. Leni Gonzalez, San Jose, Iriga City. Saranghe Motor Parts, Zone 7, Elias Corporal Street, San Isidro, Iriga City. Jean G. Vera, Buracan Zariles, Public Market, Iriga City. Ang Radyo Ronda, RPN, DZKI, Iriga, nagpapasalamat kan mga minasunod na sponsors kan 2021 Lenten Season. Father Cesar Bungon, Santo Domingo, Nuestra Señora de las Angustias Parish. Oralio's Funeral Homes, care of Mr. and Mrs. Jose Oralio, San Isidro, Iriga City. Congresswoman Joe and Sal Fortuno, 5th District, Camarines Sur. Director Derek Van der Geyser and Miss Melanie Mendoza, Limasul, Cyprus. Honorable Dante C. Oliva, City Councilor, Iriga City. Mrs. Dorothy Ibarreta Amanse, Chief Political Affairs Office, House of Representative, Batasan Hills, Quezon City. Belen Lying-in Clinic, Bulwang Baaw, Camarines Sur. Villanueva Tanchuling Maternity and General Hospital, Highway 1, San Jose, Iriga City. Prime Water Infrastructure Corporation, care of Branch Manager Ryan B. Corbilla, San Roque, Iriga City. Vice Mayor Rex Oliva and family, and Board Member Butchokoy Oliva of 5th District, Camarines Sur. Chief Inspector McCaben Marqueses and family, Nabua Fire Marshal, Nabua, Camarines Sur. Lucena Azur Vegetable Store and Lucena Refreshment, owned by Mrs. Janita Azor and Mrs. Cesar Azor of Iriga City. Rainer's Pet House, care of Dennis Ampungan, proprietor, Itanchado Building, San Roque, Iriga City. Diyos mabalos sa Hindu po gabos. Bot niya mong pasalamatan ang mga minasunod na sponsors ngunyan na Lenten Season 2021. Ngo & Sons Trading Incorporated, care of Engineer Monmon Ngo, San Roque, Iriga City. Baaw Municipal Police Station, headed by Police Major Mary Grace Tagtag,
Baaw, Camarines Sur. Honorable Mark Risoco Timenia, Registered Nurse, Punong Barangay and Secretary General Liga ng mga Barangay, San Francisco, Iriga City. Engineer Joji Agnas and Family, Baaw, Camarines Sur. Marisol Bondal, Mama Betty's Farm, San Agustin, Iriga City. Mr. and Mrs. Alfredo C. Damayo Jr., Dong and Ina Andalis Damayo. Nabwa Municipal Police Station, Honorable Jose Ling Malasarte and Family, Vice Mayor Baaw, Camarines Sur. Sa Indopo Gabos, Jos Mabalos. Ang Radyo Ronda nagpapasalamat sa mga minasunod na sponsors kan 7 palabras ngunya na si Mana Santa, Eddie and Nora Garcia and Family, kan San Agustin, Iriga City, Janelle Balatan Borja, kan Balatan Siramag, Camarines Sur, Mrs. Florence Aquino Silva and Family, kan Santa Cruz Sur, Iriga City, Bicol Vendo with Rolly Ahero of Santa Cruz Sur, Iriga City, Engineer Mark Joseph Buacania and Family, kan San Agustin, Iriga City, Miss Luisa Orobia Silva and Family, kan San Nicolas, Iriga City, Mr. Hernan Isaac Lerio and Family, San Nicolas, Iriga City. Ang DCKI Radio Ronda nagpapasalamat kan mga minasunod na sponsor, ngunyan na si Mana Santa, Mr. and Mrs. Andrew Mariglor de Villa, Children, Macmac and Pretty Toronto, Canada. Mrs. Mirna V. Galang, Family, Shan Road, Satin, Hong Kong. Front Asug, Construction and Supply, Santo Domingo, Iriga City. Own and Manage, Architect Mrs. Ryan Ramos, Mrs. Marites de Lima Luquias and Family, Marilao, Bulacan. Mr. and Mrs. Roy Roseanne P. Hamon and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Alex de la Rama and Family, Angeles City, Pampanga. Mrs. Lilia O. Dasigan, San Roque, Iriga City. Mrs. Alili de Lovenges, Panizal and Family, Madrid, Spain. Mr. and Mrs. Ernesto Gilanyog and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Pablo Andalis and Family, San Agustin, Iriga City. Acto for Security Solutions, care of Honorable Ariel B. Losenya and Family, San Nicolas, Iriga City. Mrs. Petronila Nava Una, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Dindo E. Namoro and Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Nelson Susan Napagal, Family, San Nicolas, Iriga City. Mr. and Mrs. Larry Fanny Toriano and Family, La Purisima, Iriga City. Mr. Noel Oliva and Family, San Francisco, Iriga City. Zion Hotel and Reception Hall, Masusuo Spring Resort, Pool 2, care of Kagawad Melnan Robles, Moralio, San Isidro, Iriga City. Mr. Jeffrey L. Ocampo and Family, Manila. Matthew Navarro Smith, London, UK. AAA Mini Grocery, care of Mr. and Mrs. Tony Inoy Bon and Family, Santo Domingo, Iriga City. Mr. and Mrs. Shekfred Jenelori Arieta, San Nicolas, Iriga City. Papa Oti Eatery, Takeout Center, Yummy Panada owned and managed by Mr. Jose A. Sahonda, Jr. besides Puriculture Center, San Roque, Iriga City. Lucena Asur Vegetable Store and Lucena Refreshment, owned and managed by Mrs. Hanita Asur and Mr. Cesar Asur of Iriga City. Mr. Manuel Neri Frainal Sr., President, Usant Batch 75, San Francisco, Iriga City. And Mr. Joe Bardaje, Hamad Medical Corporation, Doha, Qatar. Programa. Mga tugang 10:35 in the morning. Sa iba pang mga impormasyon po, arestado ang 5 katao asin sarong minor de edad sa ikinasang anti-illegal drugs operation kan Philippine Drug Enforcement Agency sa zona 2 sa Barangay Sabang sa siyudad kan Legazpi. Binisto ang mga suspect na sinda Vincental Maida alias White, Mayra Micaler or Micalier, Baby Jane Binintag, Roderick Barota, Jan Crisia Sidinyo. Gabos mga residente ka na sabing barangay, asin ang saropang minor de edad. Sigon ki agent ampungan ka na Pedea Albay, hapon ka ni si Gibo ang pagserbikan search warrant sa harong
ni Almeida alagad kan makatunog. Tiga purbaran subot na magdulag ni Barota asin pinaputukan ang mga PDEA agents. Sa kasamaang palad po, ini sa nakasabit ini sa yero na lugadan ang sa iyang kamot asin dagos ng nahulog sa kamot kan mga autoridad ang suspect. Na-recover sa laog kan narong kan suspect na si Almeida ang 4 na large, 5 medium and sarong small plastic sachet na may lamang pinagtutubulan shabu asin iba pang non-drug item. Sigon ki Agent Tampungan bago ang operasyon, nakaresibisenda ng impormasyon tungkol sa subuot. Birintanin droga sa lugar kung saan ginagamit pa na session ang narong kanasabing suspect. Ay inda ano na tayo? Ano ta igwa pa kay mga illegal drugs. Dahil pa na ubos ano po. Mga tugang ang dinadayong hinulid shrine sa Calabanga, Camarines Sur, isasara sa mga deboto taonan na penitential walk o bistadong alay lakad ang dae liwat gigibuhon ngunya na taon dahil kan pandemya. Kaya isasara sa publiko poon sa Miyerkules Santo hanggang sa Domingo nin pagkabuhay. Ana dinadayong maray kan ribo-ribong deboto na kung sa inyong duman hinulid shrine sa Banwaan kan Calabanga. Ini bilang pag-iingat pa manggiraray sa COVID-19 lalo pat bakulang mga taga-Camarines Sur ang nagdadayo duman. And sigun pa man ki Mayor Ed Sibero na sa pag-uulay kan core group ini ana pagkasurundoan, sarado mo na po sa mga deboto. Ngunya na day paman po naabot ang Miyerkules Santo, pwede pang magbisita ki amang hinulid sa Calabanga, Camarines Sur. Alagad ngunyan, ano po, ang simbahan nagsusunod sa minimum capacity asin susunod ang social distancing. Mayong nagsisingit sa mga pila, mayong nagtuturulodan sa pila. Dahil man pwedeng makaputan o maadukan ang imahin ka namang hinulid, i-exist pa mang giraray ang no-touch policy. Mientras tanto pong pinag-iing kami naman kan parokya ang mga parokyano ninda na dahil mo na mag-penitential walk o ang bistado bantugan na alay lakad arog pa manggalag itong mga nakaaging taon. Ribo-ribo po kayo mga deboto ang sumaro parte kan sa indang debosyon sa Milagrosong Santo. Ano niyo? Ay, good morning kay Sir George Rodriguez, ang gwapitong tugang ni dating PM Mark Rodriguez, ni Pading Mark, na RPNDC kaya palayogan taning good morning. Happy watching, sir. Ipapadangog ko po sa Indo ang naging interview ta kan Radyo Ronda ki Mayor Jeff Vicenio kan Bao, Camarines Sur. Dakulang onra po ang naresibininda dahil ang local government unit kan Bao kabali sa 10 mga awardee kan regional office kan Department of Social Welfare and Development sa pagkaka-igwanin na maray na performance, almost excellent. Maray asin na kaigwanin na tultol, transparent na distribution kan SAP itong Social Amelioration Program. Kaya niya ako interview ta ka Mayor asin palayogan taning congratulation. Tabibihira sa mga local government units mataan ning onra
kan DSWD at ani ba nga ni kontrobersyal pa. Ani ba pig reklamo pa ani bang LGU. Kaya uya po si Mayor Jeff Viseño kan Bao Camarines Sur. Top performance kan tinaong onra kan DSWD sa pag kakigwa po ni distribution kan amelioration na digdi po sa iyang social amelioration program digdi po sa iyang banuan. Mayor, ano po ang sa imong masasabi sa dakulang onra ini na na-receive mo po? Okay. Okay po, good morning po sa Gabos na nagdadangog sa programang Bicol Connection. Sa programang Bicol Connection. Unang-una po ako nagpapasalamat, lalong-lalo na po sa DSWD region dahil na-recognize po ang LGU Baaw sa pamamayo po kang sa indong lingkod na ngunyan po ma-receive po kita ning award na gigibuon po ngunyan na aga mapuon po ang awarding 9 AM na kung kaisain po gigibuon siya as virtual. Nagpapasalamat ako dahil after po ka itong kadipisilan ta, kasakitan ta kang last year na ngunyan nga ni dahil pa napupundo ang pandemic dahil po sa COVID-19. Kita po dahil sa naging transparent, ginibo ang dapat, nagsunod sa mga guidelines, nagsunod, inintindi kung ano ang yaon duman sa implementing rules and guidelines regarding the distribution kang social amelioration, and gunyan po inina ang siguro actually dahil ko po ini-expect pero siguro dahil sa tabang kang sa kuyang mga staff kang Office of the Mayor, si mga nagtabang po na mga department, lalong-lalo na po kang Municipal Treasury sa pamamayo po ni Mr. Andy Bentahar, ang satuya pong OIC kang MSWD na si Miss Cyril Ceruelos, PNP and BFP na nagtabang po katong time na kita po namanduhan kang Office of the President, napakarayon ang itao sa tamang tao itong social amelioration. Kaya ini po sa tabang din kang Gabos na mga punong barangay, mga barangay officials na mapakaray na ang pagpili. Kaya bakulang ini dahil sa kuya kundi sa pagtarabangan po kang kang Gabos na mga taga-Baaw. Kaya ini po nagpapasalamat din ako dahil si kooperasyon kang Lambang Saro talagang nahiling ko po. So sabi po nga ni Ninda, sa panahon ning kadipisilan nakaiba po nindo, nagantabay sa indo ang serbisyong Jeff Viseño po. Maging po mga barangay officials sa interong barangay po sa Banuangkan na Baaw talagang yaong partisipasyon, kooperasyon, ano po Mayor? Iya po. Actually, katong time na ito, syempre barangay po kita. Actually, iyo po itong time na daitaaram ang gigibuhon na feeling ko po solo lang kita pero sa tabang kang Gabos ng mga empleyado, department heads, mga barangay officials, napakarayta po itong distribution. And bako lang po yan sa Gabos na aspeto po katong time na kita po sabi ko nga sa panahon kang kadipisilan na experience na po kang last year, sana po dai na magbalik ngunyan, lalong-lalo na po ngunyan naggarumapuon kita sa uno dahil kasuhapon grabe po si taas kang mga cases na nag-positive, kaya ini po ang pakiulay ko otro na magsunod po kita sa mga protocol, minimum health protocol na talagang iniman sana po ang makakasalbar po sa tuya. Opo. Sa ngunyan po, maiba kita Mayor, COVID-free ang Banuangkan Baaw? Sa ngunyan po, bako kitang COVID-free. Oo, dahil igwangani po kitang mga empleyado, naka-home quarantine po ngunyan.
dahil ang si Saro po na empleyado ta na yaon po duman sa Naga Naka-Star, nag-positive po. Pero itong ano ang bagong policy mo niyan na sa health protocol, so mga hali outside Bicol or Baaw na uli sa Indo, although nababagat naman sa may parte kan na border control, checkpoint kan na Del Gallego, pero assuming na negative man, so mauli sinda sa Banuan kan Baaw, ano ang bago mo pong policy para po. Actually, kakatapos mi lang ng meeting kang IATF local, inadapt mi po si pinagpaluwas po na memorandum kang IATF Kamsur na dahil po makakalaog sa Kamsur itong mga mayong negative swab result na syempre po kabali na po duman ang mga taga-Baaw. Ngunyan po si mga dahil ngani po duman sa pigpaluwas kang last week na medyo po siya kaya nagdakol itong mga cases digdi po sa Pilipinas. So ngunyan po si mapuruli po na negative ang result, pinapakiulayan mi po na tangunyan po igwa po kitang ang mga quarantine facilities ta po daiman po yaon pagiraray naka-ready, si maurili po na negative home quarantine po sinda and pinapaki 14 days man po. Dai na po 7 days. Mga 7 days. And dai po pwedeng magparaluwas muna, pinapakiulayan ta po na dai muna po magpara-attend sa mga okasyon and oras po na si nagpuli, nagkaigwa po ni St. Thomas, dahil kaipuan po kainindang pag-abot po ninda sa barangay, mag-report po sa BIHERT or sa barangay official or sa barangay health. So, iyo po yan, na once po na igwang mahilingan ng St. Thomas, dadarawon mi po yan sa quarantine facilities or isolation area. Okay. Mayor, madali na po ang Kwarisma ay Semana Santa. Ano po ang LGU open kaya daw sa panahon po nin Semana Santa, padagosan sa indong pag-opisina and ano po ang pangapudan mo ngunyan sa satuya pong mga balikbayan na siguradong mapuruli, makapiling ang pamilya ninda and para po makaiwas kita kaya ng COVID. Iyo po, sabi ko po nga simple lang magsunod po kita sa mga minimum health protocol. Si mga nagpuli po, daiman kami po sa Indo na dai mahiling ang sa Indong mga pamilya, kaya kung ano po ang hinahagad kang barangay kang IATF Kamsur na ipadarami naman po si mga dai ko na po pagsaro-saroon nakapost po sa satuyang FB account si mga dapat tapong sunodon para po maiwasan ta po ang paglakop kaining dai pa po napupundong pandemya. So simple lang po si paggamit kang face mask at face shield, kung maluwas po kung dai man sana po importante dai na muna po magparaluwas, lalong-lalo na po ngunyan may mga cases na negative po ang swab result pero after pirang days nagpa-positive po siya. So dai pa po giraray kita safe na dai man po ibig sabihin na negative pero syempre po dai taaram kung ano po si exposure niya kang pagpuli kang sa tuyang pamilya. Nagpuli po duman sa Manila negative pero si mga nakasalamuhan niya palan may positive, so dai pa po giraray kita kayan kaya magpasiguro po kita dahil para man sanayan sa satuya. Mayor, para po ma-confirm sa ibang issue sa Baaw, ngarig matuldo ka na mga urulay-ulay, uring-uding na talagang si Mayor Jeep Vicenio, pag-abot kan 2022 re-election mo po, bago na po sa imong Vice Mayor. So yan ang gustong maintindihan ng mga taga-Baaw, tangarig pong hali mismo sa imo ang katotohanan or confirmation po kan bagay na ini. Okay, siguro po too early pa para po saguton yan. Sa ngunyan po talagang trabaho muna po kita. Trabaho muna po kita. Dakulon pa po ang kaipuhon trabahuhon. Ang election po next year pa yan. Pero kita po siguro po na witness man po kang ibang mga taga-Baaw
na kung paano po kita nagtrabaho. Paano po kita nag-atubang sa tao na si last year po ito ang grabing challenge sa tuya. Ginibuta po si dapat nagtindog po sa Indo si Mayor Jeff Besenyo dahil kamo pinabayaan. Kita nga ni nag-opisina mismo sa covered court para atubangon ang gabos na nagrereklamo, gabos na inaaabot kang tabang, gabos. Kaya sabi ko, ang pag-re-elect ko, siguro ang masisimbag ko lang, na kita po ma-re-elect. Kita pagpuaga, tinatawan ng 3 beses na magkandidato. And yan po, tatapusin ko. Siguro pag-abot po sa accomplishment, man po, talagang nahihiling man kung ano ang pagbabago, kung ano ang kamutangan, kung ano ang mga nagibuwan nga nguwan pong administrasyon. And nagpapasalamat kita syempre dahil man yan na ako lang kundi sa tabang ang lambang saro. Mayor, saro pa pong issue, ining sa Bao Water District, barita niya mo, garo napatawan ng preventive suspension ang general manager. Ako mo saklaw kan local government, anong pagkaara mo po kanyo, anong nangyari ni sa general manager de Probosa? Okay. Sa ngunyan po, dai ko pa po nakakaulay ang board. Siguro one of this day atubang ang or ma-courtesy itong acting OIC or si OIC si Ilaw. Actually dai ko pa siya na po lalaki. Engineer ba? Engineer Ilaw? Inahalat ko po sindang makaulay kung ano po nangyari, kung dahil ang po kaya ang Bao Water District ba po lang sa Baaw nagsusupply. So naka-schedule po nga ni ngunya na aldaw ang Nabwa Water District dahil talagang apektado po sinda. Pero sa ngunyan po nagsagot na po si Bao Water District regarding po sa mga query kang mga taga-Baaw na kung taano po mayong tubig ang kadaklan, lalong-lalo na po sa part ng sentro, ang LGU mayo pong tubig dahil po duman sa pumping station duman sa San Juan na nagkaigwa po ning diferensya. So sa ngunyan po talagang double time man sindang maayos ito, and siguro ang makakasagot po sa Indo ang chairman kang board kang Bao Water District para sinda po ang nagsuspendo. Oo, dahil po sinda po ang Oo. Tukang yan po ang pagkikipagulay kan RPN Radio Ronda kay Mayor Jeff Besenyo kan Bao Camarines Sur. Katakod kan onra na sendang na-receiving niya na aldao. Ngunyang ginibo itong awarding ceremony. Ang onrang inihali po sa Department of Social Welfare and Development sa pagiging marayan performance sa pag-distribute po kan Social Amelioration Fund. Itong itinaong tabang ayuda kan sa tuyang gobyerno nasyonal sa mga namamanwaan po si itong Baaw, naging maray po ang naging paagi kayan ni Mayor Jeff Besenyo, katuwangan mga local officials, department heads, empleyado, mga iba pang ahensya kang gobyerno, asin po ang mga local officials, mga barangay officials, asin ang pagpartisipar, asin maray na kooperasyon kansenda pong mga namamanwaan. So inabot naman kami ni Nora sa pamaaram, ito palang saro pong ama, sarong mister, nanlupig nin sarong 9 years old na aki niya man sana. Ini po nagtumang sa mga autoridad kaya gadan kan mabadil kan mga autoridad an sarong mister gadan an sarong suspect na mister kan pirang bisis kaning lupigan an sa iyang nag-aagrangay na 9 anyos na aki. Pag nalasngaw pala ni yung mister na ining amang ini, pag nabuburat, pigpapara lupigan an sa iyang aki paulit-ulit an sa iyang 9 years old na aking pigpapara lupigan. Dawa nakikimahirak ng tama na papa, makulog na. Sige pa nang gadning rungaw,
asin may sa Manyakis, may sa Cuneo, asin man may sa Demonyong Ama. Maray na ni yung nagtumang na lang sa mga autoridad kan ini arestaron, asin kay po na mag-agi ni na inapod na medical examination kan nagbabiyahe na pasiring sa sendang padudumanan sa may provincial hospital kan Camarines Norte nang agaw ning badil kan pulis kaya nabadil ini kan sa chief of police duman sa may party kan Mercedes sa Camarines Norte. Maray man yan mga araw kayo dahil na dapat buhayon ang araw kaning mga Manyakis na ama na pag nalalas nga uli nulupigan sa diring aki pambira. Ano ini yun? Maray Manyakan Maraya ano yan? Maray mandang nagtigbak na Mr. na Manyakis. Ang binamanyak niya sa diri niyang aki, 9 years old lang pati sa aki niya. Maray na yan tanatigbak na. Iyo po talaga. Tangarigdayan na makapan logos pa sa iba pa nga pwedeng maging biktima. Maray na to, rest in peace na. An may sa Demonyo, may sa Manyakis, may sa Cuneyong suspect. So inabot na kami ng oras sa pamaaram sa Lado Technical, Chief Engineer Tony Aguilar. Sa information, si Aldrin Orlanda, yan man si Ma'am Kayla Ligacion sa opisina, sa tuyang finance manager. Sa transmitter site, Engineer James Oco and si Tony Saison, ang sa tuya duman na information sa information. So, sa ngaran kan sa kuyang mga parantabay, nagpapasalamat po kami, mga Facebook Live viewers me, thank you so much sa pag-antabay, pag-suporta kan programa. Sa mga nag-participate na mga parantabay, nagpaabot ng reaksyon, opinion. Sa mga nag-antabay sa mga transistor radio ninda, thank you so much po. Standby kita sa masunod na programa. Ini po si Joey Lim. Salamat kan sa inyo pong mayong sawang pag-antabay. Bicol Connection, mga follow-up kan